ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарони қандон, давоми видео якум. хоб шумода чӣ гуфтани ҳастем? як қиссае кунам барои модаро як қиссае кунам ки чанд рӯз дар бораи модар гап задастем, дар бораи зан гап задастем. қиссае мекунам ки модаро барои тарбияи фарзанд дунё миҷа заданда мегзарад. дина рӯз ма фикр мекунем лавлави канал ҳаме мо моҳӣ меқапидем, турқатӣ мегаштем. дина рӯз ин рӯз нигах кун қадам 70 мондестем, 62 сола ҳастам. хоб як қиссае мекунам барои модаро. хай намедонам хай ки ростае, шӯхӣ нестае, ростае. ҳам қиссае мекардаги ман ростае. соли 2008 буд, мо сафари ҳаҷ кардем. хати модари меҳрубону завҷаи меҳрубону се кас мо ҳаҷ рафтем. дар ҳаҷ як бародар хати як мусафир хати шинос шудем. мусафир сину солиш хеле ай ҳами 60-70 буда, 60-70 буд. ваям завҷааш хати буд, ям завҷаи меҳрубонаш хати буд. баъд як ду рӯз пас хай бо шинос шудам ҷо омадем. хай ман ёш будам вақт, хай ки на рӯшам аст, хай вай буд меду чанд бисёр қариб пеш. баъд мусафида мебинам фақат мара файруд мекуна, мега ҳоҷиҷон иҷа биём. мерам ҳами мардум ҷидо мегарда. мега ки ҳоҷӣ, мегӯям ки лаббай ҳоҷӣ бо чӣ кор кунам? мебурорем $100. мега ки бра ҳами ям мурғ биги майда чайда биги ису биги биёҳо инемҷада бишинем хидмат аделни. охи мегӯм майда бите хели бите риёл мега бра. хай мерам уҷада, хай ами ям мурғ мегирем, хели мегирем, хай чой мегирем, мегӯм булушка мегирем, мием мехирем. уҷа майда мекунам, хай бо мегирам, бо таҳ мекунам, ҳамашам таҳ мекунам, меёрам, мемонам ҳамуҷада. фикр мекунам ки интерес надорад бароям хӯрдан. ҳамин пулам мега майда ки марам пула нишон метиҳад, ранге ки пула нишон метиҳад. мусфедо зирака ба меёрам метимш, ҳамин хел дадасш метим ки ҳамин хел мегирам дадасш, ҳамин гуфти мара дам ҷебакиш лағат мекунам. мега туғри, мегӯм ки туғри ҳисоб кохи. мегам туғри боша шид охи ман чида бовар дорам мегам. мегӯм чӣ хела кисаш мекунам. бо пуга бо мерем, бо ҳама корро мекунам, бо мерем, бо мекаша. бо $100 мега ки ҳоҷӣ бира ҳамин ду кофе биги биёр мода биҷа бихирем, ягон кинем бинӯшем. ӯ мегӯм динанги ки ҷӯшт. мегам кампирак гуфтак павлоро ҳамаша додум амра дугонаҳош бова бира бихира. бира $100. бо $100 мегти бо мерам майда мен давода мегирем, чой мегирем мебиёрам, бо мехирам уҷа вай мекунем. меёрам мега ки ман ҳоҷӣ бам диг туғри мегум охи қаша нагирифти. мегум бобиҷон че дакисаш мегум. мо мусафир пулдор, бачадор, ҳама дунёдор бигем да. охи пулаш бедарак бисёрам, доллара мекашем, инқадарай доллар мекашем. бо ососта хай шинос шудем. як хеле як вай кард, як меҳру муҳаббат кард, як вай кард. гуфт ки ҳоҷӣ, гуфтам ки лаббай. хай адресома гирифт, ҳамаша гирифт, вай кард. гуфт ки медонӣ чӣ? гуфтам ки чӣ мегӯ? гуфт ки ман мехоҳам ки як зан бигирам. гуфтам ки ин қадар пули бисёр дорӣ, зан мегирӣ? тоҷико чӣ хела нохи камтар пулдоршон зан мегирам, бодарам я зан дига мегирам. ба куншу хунук мешавад, ба нигаҳам намекунад. ба оли ман гапо бисёр гуфтани ҳастам барои мардои дузана. я мақсими шакар буд, худо раҳмату мағфиратш куна, телмон буд. мерафтам мегуфт марди дузана балот бизана, марди дузана балот бизана ки вай ки адл ки пага вай мешавад. мара гуфтан мегуфтам ки леки пулти қабисёр чун зан намегирӣ? гуфт ки гӯш кун, пулда гап нест. гуфтам чикор кунам? хай бирем тоҷикистон. гуфт планша бикаш. гуфтам охи тоҷикистон бирем соқу саломат, дар иҷаем, охи тоҷикистон бирем соқу саломат, хай планша мекашам. гуфт хай фикрта гап зан. гуфтам ҳамин чиё сиёбахт бисёран. гуфтам духтарои чанд сола боша? гуфтам. гуфт ки аква сини солш қариб 70. гуфт ки ай ҳами чӣ боло бошад назоярам мешава. гуфт назоярам, гуфт мешава.
گفتم اچیل بالا. گفت که گفتم مسعود یا اچیل بالا مگه کمپیر میگرفته؟ خیلی من میکنم بدیل خیلی که زنگیروش کنم یاش میگیرم میگن همسالای دختراشون یا خیلی کس میگیرن ای صدقه اودم برشوین سینی سلطان نگاه کرده زنبگی. بعد گفت که اچیل بالا باشه. گفتم که خیلی اچیل بالا باشه. من اوخه اچیل بالا باشه کمپیره خیلی میرم همون یکون جور سراغ پای میکنم وای میکنم. خیلی دخترای هستن همون چیای هستن که انا سینوسورش موندگی ای بخت موندگی هم. گفتم خیلی میگیرن شما رو 40 سال 40 در رفتگی هم یا خیلی دختر 40 در رفته شاور کردگی نیست. گفتم میشه. گفت که نه هر خیلش نمیگیرم. گفتم که چه خیلی هر خیلی بود خیلی بیارم مخیبت را دختر اچیل بالا باشه میگو خیلی بیوه باشه میگو وای باشه با میگم کو گاب زن خود چخلت میخشل میفوره. گفت که زنک باشه. گفتم زنک چی باشه؟ زنکی کارگر باشه. های خیلی کارگر باشه. زنکی که مثال وای در بانیسا کار کنه. زنکی باشه که کارهای حکومتی ده باشه. زنکی باشه که یگان دستا زنکی علمدار باشه. زنکی ساوریمنی باشه. واه بابا زنکی ساوریمنی فردز و روش فاش قطیتر خیلی زنکی ساوریمنی گو مرم ساوریمنیم. گفت زنکی ساوریمنی در کار. گفتم ای زنکی ساوریمنی مسعود میگیره؟ گفت میگیره پولم هست خونش میگیرم. گفت من میگیرم. گفتم خینه قطعی او زنکای زنکی خوندگی علمداری مثال علمی عالی گفت انم خیلی واه بچه. گفتم اشتیای بابای خیلی زوره و نمیگیرم خیلی من نمیدونم خیلی دیلون نمیشه گپ زنی یا زنکی ساوریمنی. زنه کارگر باشه ممکن کارهای حکومتی ده کردگی باشه. من هیچ نفهمیدم بابا را. گفتم خیلی میگه کارگری حکومتی باشه و وای باشه. بعد گفتم چوخی تو خیلی میگوی؟ گفت که گوش کن زنک وقتی که علم داره خواندگیه در سوهای تیپ کار کردگیه یا که اکوشر که یا که چی در سوهای تیپ یا که معلمه کار کردگیه یا کارگری حکومتی کار کردگیه وای زنک خودش نگاه میکنه. وای زنک خودش دوخی میزنه خودش دوش میکنه خودش یک همون پاماده و یک دوخی فرانسوز که یک خیلی هم خیلی وای گفت وای هم خیلی مسعود ساوریمنی که وای گفت خودش نگاه میکنه وقتی که وای نزدیک میشه کو بوی بهار میزنه دت میگه تو باید زنی شوخی را گفتیستی واه بچه کمپیرم باشه میگه ساوریمنی باشه. این زنکا مو میگن درونی همی تپک درونی گل درونی همی چی نگاه نمیکنه خودشونه با اگه ناو میگه چی برو اومدی شامپونی تو چرمیستون بود روغنی زرد میسوزوندن چرمیستون میکنن سرد میگه سرش میگه بوی فطیر مسکن میکرد میگه آخی اشتیای بابا را نگاه کن مادرای مهربان خطانه رنگ گل بابا راست میگه آخی خطا نگاه کن آخی خطا پا گفت بابا همه گپ مقصد گپ زدم کو برای میگه که وقتی کارگر هسته تاوی کشیش ده وای میزنه جوش دوخی میزنه همه را نگاه میکنه شامپونو چی قدر شوی ناقصی وای نگاه بین میکنه خودشه میگه من بوی هم قتی میگه مست میشم. اشتیای بابا را دیدی بابا گفت خدا شاهده با نگین که دروغ خدا شاهده همین خیلی من گفتم خیلی زمان کوی ساوریمنی قتی ما کاب داده نمیتونم با قورا چه خیلی میکنی با نمیدونم خیلی با حج اومدیم دیگه کارمو خدا نگهبانتون باشه مادرای مهربان شما را دوست میدارم نغز میدارم میبینم همتون کلونو را برواری مادرم همسالامون پایان را برای خواهر اپا مایده کشه نواسای قند همین خیلی میدونم همه تا دوست میدارم. مادر را حرمت احترام کنین زن را حرمت احترام کنین مادر خاک پاش توتیا کنین. خدا نگهبانتون باشه خدا سربلند باشین. یک قصه که به شما کردم زنده باشین.